Altorno family, Amelita D. Ballecer, Doctor Conrado Ballecer, Qui and Pitang Narciso children, five sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Doctor Conrado Ballecer the third and family, Attorney Dan Ballecer and family, Ricardo Torno and family, Gina Aguirre and family, Editha Avendaño, Lynn Alde, Marian Torres, Regina Rodriguez, Rowan Marie Paras, Amelia Beatriz Steger, Emma Paras, Walter and Annabel Steger, Jennifer Figueroa and family, Ronaldo Bilguera and family, Reynalyn Castro and family, Mr. and Mrs. Percival Zapata, Eduardo Gueco Jr., Rosalinda Calma, Mr. and Mrs. Percival Zapata, Eduardo Gueco Jr., Rosalinda Calma, Manny Ong and family, Anicete Ong, Dan and Niet Aquino, Vicky Ball, Sally and Jeffrey Surla, Ning and Sai Lacson, Tina and Michael Zetsoff, Jos and Sophia Zetsoff, Grace Joe and family, Gash Yalung, Rowena Coronel, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Iñigo Pino, Tanhueco Enriquez family, Raymundo family, Nino Garcia and family, Remedios Agliam and family, Kakap family. Para king kapanganakan da ri Christian Luis Navarro, Cristina Rodillas, Angelina Manansala, Bernarmida Manansala, Marieta Aquino, Sally Surla, Sofia Zetsoff, Henry Aquino. Para king pansariling kapagnasan da ri Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Aimee Buco, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Shara Lian Pasion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Renalyn Crawford and family, Esmeraldo Tiglao Jr., Marilyn T. Panoga and family, Abigail Santos, Dinin Anika M. Navarro, Christian Luis Navarro, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Virginia Salunga and family, Yvette and Howie Pantig, Joel, Colleen, Aidin Coronel, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Chris and Leah Jacoby, Aldrin and Leon Granda, Christian and Jaras Castro, Arnold Coronel, Olive Mercado and family, Lala Pison and family, Mark and Rowena Nano, Rogie Enriquez. Para king malagwang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Edith Mercado, Marian Elmida, Tess Buco, Geraldine Adan, Luz Navarro, Enchong Nucup, Lisa Lumage Lopez, Ramon Oñete, Marivic Raymundo, Elizabeth Yoneda, Annabel Garcia. Para king safe travel da li Liway Tayag, Leah Jacobi. Pangadi tala naman pu deng kaladua da da ri Augusto Dizon, Angelita Dizon, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Eduardo and Dominga Coronel, Rodolfo Garcia, Lisa Dizon, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Roelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Agueda, Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Vicky Manalili, Gabriel Paras, Amando Garcia Senior, Rosario Garcia, Ciro Maverick Fabilia, Luciano, Isidra Calma, Gloria Gueco, Eddie Gueco Senior, Zoilo Lacsina, Lawa de Dios, Ana Yutuk, Domingo Salunga, Cristeta Manalad, Carlos Ramipo, Francisca Uy, Francisca Ramiro, Sergio Pangan, Lisa David, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Diosdado Perez, Eredita Magbanua, Victorino Magbanua Senior and Junior, Ronald Kitch, Frances Cock, Werneta Cock, Edwin John Crawford, Erlinda Araniego Conte, Luther Bernard Matthew, Filipinas Mercado, Romeo Mercado, Boy Malyari, Eusebia, Carmelino and Saturnino Alanigue, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalos, Trinidad Dacalos, Fermin Angeles, Sinta Briones, Rufino Dizon, Arthur Castañeda, Ursula Soto, Maximo Fajardo, Yolando Adan, Venancio Adan, Eva Asahar, Herminio Solomon, Angeles Rovi Asidre, Fernando Angeles, Gonzalo Arceo, Marwin Arceo, Rafael Patawaran, Serampion Lanzatin, Ana Bolena Lazatin, Guillermo Lazatin, Enriqueta Balande, Angelo Balande, Elenita Abarquez, Danilo Flores, Rudy Regaspi, Tristan Angel Bilguera, Rita Bilguera, Reginald Nucum Velasquez, Modesta Teresoa, Jesus Regaspi, Emersiniana Bilguera, Romualdo Bildera, Regalado Vasquez Jr., Evangelina Cortez, Danilo de Ocampo, Henry Rodriguez, Wilfredo, Erlinda Pamilagas, Benjamin and Consolacion Fernando, Conrado and Florentina de Ocampo, Vincent Maria Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Alejandro Eugenio, Edmund Tanhueco, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Damiano Sabarillo Jr., Carlito Garcia, Paulino Muldong, Demetria Muldong, Gina Sicat Manalese, Abner James Manalese, Milagros Manalese, Lucia Manalese, Cesar Manalese, Pedro Garcia, Arsenio Bacal, Patrocinio Garcia, Melanio Garcia, Roland Garcia, Tomasa Cañon, Mario Borlongan, Silvestre Canton, Juliana Canton, Paulino Paro, Elmer Paro, Julieto Relativo, Lilian Montiet, Domingo Baldon, Milagros Baldon, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan keng pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael T. de la Cruz. Santing damdaman, karing Ampo ing Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, sala ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ing kekatang ebanghelyu ngeni, tungkul ya keng pangakayap na ning metung a bulag, i Bartimeo. Agpang pu keng ebanghelyu, e dating bulag, uling menakit yang pasibayu, ana na. So, sana uluan na katamu ning Ginu, uling neng kayi pin, dakal a bage-bage, e tamu akakit keng bie tamu, no? Nya pin, sana kawangis nang Bartimeo, manakit tang pasibayu. Antimong pamagsadya tamu, sian tala para meging kasalanan tamu at manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanag na ning kapanisian, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Kapurian keka, O Dios at Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, alang sikanan para king kayapan a e magmula king kekang kasunduan, at alang pangakung panenayan a e na inaluk ning lugud mu. Pasinangan mu ing kasalpantayanan ming tanggap king kekang tipan, at ipakulub mu kekami ing lugud tupad king kekang kautusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristo Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Linigtas na la ning Ginu ring memalen na. Kinabus na la ring sablang mitagan. Iyuli ku lang ibat king morting labuad at tipunan ibat karing sikoti ning yatu. Datang lang kayabe ra ding bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit nang manganak. Muli lang anting metung a maragul a bansa. Kikiak lang datang ding taung kanakung pinili, manalangin la kabang kaku lang tatayran. Tayran ku la karing sibul ning danup, karing patag a dalan, bang e la misakab. Uling anti kung tatang para king Israel, at ing Efraim, ya ing kanakung pangalan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Masaya kaming e mu nanu. Ulitan taya pu. Pagkabang mu na la ing depat ning Ginu para kekami. Kaming e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu maninap kami mu. Sasagakgak kami at daralit king tula mi. Kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune ping makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran karing mangalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupul la. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain at sakripisyu para karing kasalanan. Anti na ne ya mismu atin yang miyayaliwang kaynan. Malyari yang makirame karing aliwang tau balu at karing milisya king dalan. Pauli na ne ya mismu maynaya, kailangan ya namang midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para mu naman king sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili na nung king kaburian na. Ing Dios ya ing mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman i Kristo, e ne pinie king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote, nune tinggap na iting Dios a sinabi na keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti maging Ibpa mu ku." Sasabian da naman king aliwang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilan man, agpang king pagsaserdote nang Melkisedek. Ing amalu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Jesucristong kekatang Talapagligtas, pinawi na na ing kamatayan, at pigdala na katang bie kapamilatan ning keyang ebanghelyo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne Jerico i Jesus, kambe ra ding alagad na ampong ding dakal a tau, ing metung a lalaking bulag, i Bartimeo, anak nang Timeo. Makalukluk yang magpalimus lele na ning dalan. Inyang dimdam na king Jesus ning Nazaret lalabas ya, migmula yang kinulisak, ngana, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Minawal de ring dakal at inutus da king manahimik ya, dapot lalu nang sikan ing suwala na, ngana, "Anak nang David, malunus ka kanaku." Tinuknang i Jesus at sinabi na, "Ausan ye." Inya inaus de ing bulag. "Magsaya ka," ngara kaya, "talakad ka, uling payaus na ka." Belikse ne ing bulag ing kayang balabal, paluksu yang tinalakad at linapit kang Jesus. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing buri mung daptan ku keka?" Nganang mekibat ning bulag, "Maestro, buri ku, manakit ku sanang pasibayu." Nganang Jesus, "Dale, mako na ka, uli ning kasalpantayanan mu, kinayap ka." Kanita mu rin, menakit ya at tikyan ne Jesus king dalan. Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kamalan a kapatad king Ginu tang Jesucristo. Dakal kareng Pilipino, mahilig lang manalbe sine. At metung ku kareta. Oneng meyna ning sine ini, uli ning Netflix ampong aliwang programa keng television. Pero kanita, yang malati kami, balang Biyernes, manalbe keng sine. Aganaka keng itang kene, Rizal Theater, ne? Rizal yapin, ne? Itang keng gulut. Rizal Theater. Apat keng mikakapatad, kayabe mi tatang ku, manalbe keng sine. Balu yu magkanu? 25 sentimos. 25 centavos, ha? At ing masanting na nini, e ku pu mamayad. Sine? Uling balu da tablante ku. Basat, o, lugum na ka. Maneng, angga ini, manalbe pang sine, pero e na pane. Malagad mu. Pero atin kung ailben yang seminarista ku na e ku akalingwan. E kaya ating sine, e namang sikat. Pero keka, aneng kasanting. Actually, kaya ita stage play, gewa deng sine. Nanu ing title na ning sine, siguru e man balu ini, ano, aku mu mikibalu. Butterflies Are Free. Nanu ing Kapampangan ita? Butterflies. Nanu butterfly ing Kapampangan? Paru-paro. Tagalog yata ita. Paru-parong buuk. Anyway, wa, libre la. Ita balamu itang, wa, potang manakit kang butterfly, you have this feeling of freedom. In short, makanyan ya pu istorya. Istorya na ing metung a lalaki, bulag, makwalta ya. Oneng diyang makwalta ya, e magnasa kareng pengari na para saupan de. Nya pin, ing lalaki ngeni, biasa yang maggitara ampong magkanta. O. Neng begi, manintunan ya, titigtig ya. At aneng kabiasnan, uling munta ya keng metung a lugal, timon nu kanya titigtig. Ala ya man chaperone, basta makaistik ya mu, balu na nukarin. At saka ing kwartu na, memorize ne. Ala yang kayabe pala, balu neng linisan. E, gana-gana, akakit na. Ya pin masanting a ing sine, uli na nitang atin ya pung girlfriend. Ing mumuna itang girlfriend na, bala na e bulag e. Uling lawen na kang makanyan. Kukurap ya pa, lawen na kang diretsu. Balu na nukarin ya munta. O, ini masanting na nini. Itang babai kasi, uling balu na bulag ya. Itang babai, mamasa ya. Antimo news, novel, mamasa ya. Oneng balang basa na, aning lalaki, "Binasa ku ne yan." Ba? Bulag ya, makananu man? Balu ita ne kareng bulag, atin lang libru reng bulag e. Nang aus ta kareta. Ating tuturu kene kareng libru la reta. Balamu magmahjong la. Kaya mung daliri da balu deng babasan da. Balu yu, atin neng karakal a binasang libru. Mipakurut ya ing babai. Diang nang sabian nang libru, balu na. Diang nanung novel, binasa ku na yan. Binasa ku na. Ba, bulag ka, ana, karakal mung binasa. Balu yu, ana, nya pin dakal ku binasa, uling bulag ku, ana. E ku makalibut. E ku makalibut, ana. Atiu ku keng kilub kwartu, o te ku mamasa nang mamasa. O, yan, ha. Uling ika, ana, uling e ka bulag, ala kang panaun para mamasa. Anya pin, mas dakal ku binasa. Siguru mas kareng aliwang tau. Nakaya na ing babai. Balu yu, ana, balamu aku ing bulag. Ana? Ika manakit ka. Pakurut ya. Mas dakal ya pa binasa ing bulag. Mas ketang e bulag. Ing advantage na mu ning bulag, ay, itang girlfriend, itang Balu na bulag ya, e ne pa ikit ing gitara na. Nanung lesson tamu keni? Itang kawangis na ing ebanghelyu tamu keni. Ala naman sigurung bulag keni, atin bulag keni? Duling. Ay. Oneng neng kai, atin bage-bage e tamu akakit. Atin yang kanta i Freddie Aguilar kanyan e. Bulag, pipibingi. Istu itang lyrics e, hindi nalalayo sa'yo ang buhay dito sa mundo. Marami sa atin ang nabubuhay katulad mo. Di makita, di marinig, minsa'y nauutal. Di makita na. Kawangis taya ing metung a bulag, dakal tamu e akakit. O yan. Maganaka ke pu itang kamag-anak ke. Medyu matua ne. Ngeni, istung ating mag-obra kaya, itang kasambahay na, kasambahay na. E la luluwat. Nang kaya miras lang paruminggu. Na kaya ating record, miras yang patingapun. Atin kung makanyan. O. Ngeni, itang matuang ita, ana, "Ot makanyan la reng abe bale ngeni?" ana. Anung kasi sa buntuk? E la bisang mag-obra, e la biasang mag-obra. Ko-complain na lang, ko-complain. Angga ketang dinatang ing panaun, ala nang bisang mag-obra kaya. Isipan na, ilang ating diperensya deng mag-obra keng bale na. E na isipan, iya pala ing ating diperensya. O, yan, ha? Pala ing ating diperensya. Makananu, makananu mengasalese ita. Anya pin mengari mung bulag. Isipan na, atin lang diperensya reng kayang ikuang mag-obra keng bale na. Bala na, aliwa ya. Keng pung psychology, atin lang ausan dang self-projection. Masakit yan. E ku na elaborate ini, self-projection. Na kaya e mu buri reng aliwang tau, pero ika ita. Ika ita, pa-project me ing kekang sarili. Kasaman me ing sarili mu. Kasaman mu reng tau, ing sarili mu pala, ing kasaman mu. Pa-project mu kareng aliwa. O ita, sana akit tamu. Dakal taya akit keng bie tamu. Ay, ini pala. Last month, atin keng kaklase seminaryo, mekapagpari ya. At ne pung katsura. E naman keng mag-stick ku, lawen ye ini, atin lesson ne. Nya pin ing aus mi kaya, pogi. Pogi. Aba, isipan mung deng tagyawat na, sabian mi kaya, "Pogi, ame, wala ka nang tagyawat ngayon." Talaga, ana? E na balu, ala neng tagyawat, uling ala nang mibagyung tagyawat keng kayang lupa. Kamu yang tagyawat, e. Ot, pane ming sabian pogi, a. Ot, ba't nang talui? Bala na talaga pogi, a. With confidence, mekakumpiyansa ya, ba? Nang milyari aku. Kasi pane ming sabian pogi, anya pa no yan, mekumbinsi ya pogi, a. Panlalawe. Makananu tayang larinan ita? At least, ang confidence na na. O. Alam niyo, in the gospel, itang the calling of Saint Matthew. E gana-gana ing panlalawe da kang Saint Matthew makasalanan. Tax collector. Kasaman de. Oneng Ginu tang Jesucristo, nyang ikit ne, linawe ne. Ana, ngeni mu rin, tuki ka kanaku. Inaus ne, maging alagad na. Uling ing Ginu, atin yang akakit kaya na alang manakit a dyang ninuman. Ing akakit na, ba, atin yang kayapan ini, i Mateo ngeni. Metung ya kareng ngening misulat kareng apat a ebanghelyo. Deng aliwa, ing panlalawe da, marok yang tau. Ing Ginu, ali, atin yang kayapan. O ita, ita sana ing akit tamu kareng kaparatan tau. Atin lang kayapan. Pane karokan kasi ing akakit tamu, e. O, yan, ha? So, ini pu ing kekatang maging panalangin ngening aldo iti, na sana ini pin manakit tang pasibayu, kawangis dang Bartimeo. Ba kanita akit tamu ing mialiwang kayapan da reng kaparang tau, ba kanita akit tamu ing mialiwang sentingan, gewa na ning Dios, makapaligid kekatamu. Nung makananu i Bartimeo, menalangin ya, ana, Maestro, buri ku, manakit ku sanang pasibayu. At nganang Jesus kaya, dale, makona ka, uling kasalpantayanan mu, kinayap ka. Talakad ko ini at pasiag tamu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku keng Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kang Jesus, pepasubli king panimanmanan ning bulag, ban kambe na akit tamu ing pamangailangan da ring kekatang kapatad, pakibat, Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ginu, ding mata ring sabla makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ginu, lawen mo ring mata ring anak a mibubuklat king bie. Lawen mo ring taung mitmung kapanaligan karing sasalpantaya king keyang paintungul, at katmuan mo king kekang sala, nga tamung manalangin. Ginu, deng mata ring sablang makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mu ing saya ning matang biasang lugud. Lawan mo ring matang milalako ningning pauli ning sama, ding bigu, at nga tamung manalangin. Ginu, deng mata ring sablang makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mo ring mamuklat dang mata ring daralan kasakitan. Lawen mo ring mata rang alang bie, ding bulag, at nga tamung manalangin. Ginu, deng mata ring sablang makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mo ding mata ring ala nang pag-asang sinuku king bie. Lawan mu ing api karing mata ring manatiling magkapilit, at nga tamung manalangin. Ginu, deng mata ring sablang makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mo ding mata ring ala nang pag-asang sinuku king bie. Lawan mu ing api ring mata ring manatiling magkapilit, at nga tamung manalangin. Ginu, deng mata ning sablang makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mo ring matang makapiak karing kaparang tau. Lawan mo ring mata rang sasagyase lua, ring magpaldas para karing karelang pakamalan, at ngatamung manalangin. Ginu, deng mata ring sablang makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ibuklat mo ring mata ning kekang balayan, ding karelang gamat, ding karelang pusu, ban lawen de iting yatu king lugud a ating keka. O Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu, ing kakut keka ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mo reting ain a yampang mi, at bustan mung ing kekang kasuyuan pagdala na kang tula at ligaya, pagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas ye reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan na ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan. At inaus mu kami king ligaya, ginawa kekami lahing pinili, sudsing saserdote, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalunduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya, lan makiabe lang tuknang mabie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanal mu sa reting ain king Espiritu mu ban para kekami, malalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinuwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kaya ngeni, ganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mung daraun mi keka, ing tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Papakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung a yatu, mamiganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa Francisco, ing kekaming Arsobispo Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie ding sablang meyangu na bie. Ing tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, ing mangga man king alang angga. Manalangin ta ngan king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu anting banua, mipamintuan ing lub mu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. King kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu, e mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta ngeni mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, idala mu king kayang kaganapan kilub ding pusu mi, pamakinabang a pakisuluan mi kaniting sakramento. Mananu sana iting pamagmasusi mi mikabunga karing bie mi. Iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, meta king kapayapan na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu. Ang puso ko'y